Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersyukur atas kesempatan yang diberikan oleh Allah. Yang kedua, to sukkuru nawerekki kesehatan, kesehatan dari Allah. Yang ketiga, kita bersyukur atas hidayah yang diberikan Allah kepada kita. Iyaro yasengnge hidayah pammase petunjuk. Pa iyaro yasengnge petunjuk, Bapak Ibu sekalian, tidak sembarang orang diberikan. Nigi-nigi tau riwereng pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau riwereng hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala, akkarennuni pegang erat-erat hidayah itu. Kenapa? Karena tidak sembarang orang diberikan. Ya. Kita yang tidak pernah bertemu dengan Rasulullah, pernah satu hari Rasulullah menangis. Rasulullah menangis. Kenapa Rasulullah menangis? Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau menangis?" Apa kata Rasulullah? "Saya rindu dengan umatku." Sahabat bertanya, "Bukankah ini kami umatmu, wahai Rasulullah?" Rasulullah mengatakan, "Kalian sahabatku." Terus, "Yang mana umatku, wahai Rasulullah?" Rasulullah kemudian mengatakan, "Umatku yang sebenar-benarnya adalah umat yang tidak pernah bertemu dengan saya, umat yang tidak pernah melihat saya, namun mereka tetap beriman dan mencintaiku." Mudah-mudahan kita semua masuk di dalam itu. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan pada engka manengki tama ro ri lalenna onrongnge. De nengka to siruntu Nabitta. Naiyakia salompena Nabitta de napaja lettu makkokkoe riyakkatenni. Dan mudah-mudahan kita istiqomah di dalamnya. Baru yasengnge hidayah, Bapak Ibu sekalian, luar biasa. Ada orang yang pernah ketemu Rasulullah namun tidak beriman. Begitu istimewanya Rasulullah. Nabi Musa ingin menjadi umatnya Rasulullah. Nabi Isa ingin menjadi umatnya Rasulullah. Bahkan Nabi Adam sendiri pada saat melihat namanya Rasulullah berdampingan dengan Allah, Nabi Adam ingin menjadi umatnya Rasulullah. Begitu agungnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sukkuruki nawerekki, Pak. Maega tau wettunna siruntu Nabitta, sita Nabitta, naiyakia de nalolongeng pammase. Pada-padanna niga? Ammurena Nabitta. Ammurena Nabitta yaseng Abu Thalib. Umuru 6-ngi taung umuru'na Nabitta, namate indo'na, laowi nasiarai kibburu'na ambo'na ku Madinah. Di dalam perjalanan pulang Siti Aminah sakit, nakennai lasa, mate ko lalengnge. Umur 6 tahun, berpindah ke kakeknya. Di umur 9 tahun, kakeknya Rasulullah pun meninggal. Maka berpindahlah dari umur 9 tahun itu ke pamannya Rasulullah yang bernama Abu Thalib. Biccu mopi Nabitta nasibawa ammurena, sita ko ele'i, sita ko tangassoi, sita ko arewengngi, sita ko wenniwi. Naiyakia Abu Thalib tidak pernah sempat membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sekalipun. Malasa mani maddeppe amure, naddepperi amurena Nabitta ro, makkedai Nabitta, "Oh amure, ko wita lasamu ye, samanna iyana lasamu paccappureng." Pa iyatu Nabitta naisseng tai ko maeloi mate. Ya, naisseng. Ka memang metto tanra, bahkan ada memang di dalam Al-Quran. Katu Qurangnge. Kalau ini digali, insya Allah, engka memang metto tanranna tai ko maeloi mate. Lalenna tu Qurangnge, "Idza hadara ahadakumul maut in taraka khairanil wasiyatu wasiyah lil walidaini wal aqrabin haqqan 'alal muttaqin. Narekko hadere'ni sala sewwammu tu mennang amatengnge, tanra-tanra amatengnge, in taraka khairanil wasiyah, pada appasekko, berwasiatlah, tinggalkanlah wasiat. Ya. Jadi engka memang metto tanranna tu amatengnge. Makanya orang-orang yang diberikan keistimewaan orang tua-orang tua kita dulu banyak yang mengetahui ini. Biasa tu yengkalinga makkeda iyaro amatengnge rahasiana Puang Allah Ta'ala. Memang narahasiakan Puang Allah Ta'ala detik menit perpisahan antara roh dengan tubuh. Adapun harinya, adapun waktunya, engka tau nawereng Puang Allah Ta'ala kelebihan untuk mengetahui itu. Dari mana ditahu? In taraka khairanil wasiyah, dari ayat ini tadi. Pada nero amurena Nabitta. Amure, wita lasamu ye samanna, iyana lasamu lasa paccappureng mure. Baca siseng amure, oppanna mubacai siseng ujami ko tama suruga. Makanya ada hadis Rasulullah mengatakan, "Man qala la ilaha illallah fi akhiri kalamihi dakhalal jannah." Nigi-nigi male paccappureng ada kalimat la ilaha illallah dakhalal jannah, tama suruga. Iyanae haddese melo napolangi Nabitta iyewe amurena. Bacai, "La ilaha illallah." Matili-tiling Abu Thalib. Magi natili-tiling Abu Thalib? Selama hidupnya dia tidak pernah membaca kalimat itu. Melo meni mate nappa melo pagguru, ora iso. Tidak bisa. Nakennani tu hadisna Nabitta makkeda, napumate siddi tau pole ri jama-jamanna, narekko napobiasa memangngi tauwe baca la ilaha illallah, mode mutuntukangngi, insya Allah nulle to baca tu. Yakko mabiasa tauwe pigau deceng, insya Allah dia akan dihabisi dengan kebaikan. Yakko de namabiasa te pigau iriaseng deceng, jangan pernah berharap mau mendapatkan meninggal dalam keadaan kebaikan. Baca siseng amure, matili-tiling Abu Thalib. Di riwayat lain mengatakan, nabaca moje, sipolomi namate. Makkeda mewa, "La ilaha," mateni. Aga bettuanna la ilaha? Degaga Puang. Sekaligus ini menjadi pelajaran buat kita, Bapak Ibu sekalian. Makkedewe yakko engka, terutama ibu-ibu ya, Pak, ibu-ibu itu biasa moloi ko engka tau madang. Ya. Ko engka tau ipamadang, biasa ibu-ibu itu biasa moloi, apa bapak-bapak, oh, ko metu saliweng mattole. Ibu-ibu, makanya ibu-ibu majelis taklim harus tahu ilmunya. Ya, harus tahu ilmunya. Ya. Bebo kalau menghadapi orang yang dalam keadaan sakaratul maut, ketika ko ilalenganni kalimat la ilaha illallah, asal purani nabacangeng siseng, purani nabaca siseng, aja natitu disuro mulangi, asal de to napura makkada ada lino, aja natasuro mulangi. Magi yakkitaurengngi tasuro ammanni mulangi, nasipolomi nabaca namate. Karena pelajarannya dari Abu Talib ini. Ibu-ibu ya, kan ibu-ibu harus pintar ini menghadapi orang dalam keadaan sakarat. Biasa tu makkunraie liwa materru-terru tu, ya apa tu bapak-bapak, oh, ko pitu saliweng. Maka deh, mate ni tu. Ya ko marajing-rajingi tita melo mati, baca-bacangi surah Yasin. Tapi pakessingi pahatta, pamega to salah pahangnge. Pernah ada jamaah saya menelpon, saya sementara di kantor, telepon ka, "Ustaz, magaki, nasero matuakku, kesiagani ubaca surah Yasin, depa namelo mate." Makkedaka, "Manittu madoraka to iye. Magi mumelo mpuni matuammu? Aga salanna?" Nasedeja nakkurrakataku, Ustaz. Biasa engka wengkalinga makkeda, "Ko engka to manu bacani surah Yasin," mako salah pahanni tu. Iyatu surah Yasin narekko engka tau ribaca tellu rupa nakkata iyatu hadirin. Ya. Jangan takut, dibacakan surah Yasin. Yako engka tau ribacangeng surah Yasin, tau malasa ribacangeng surah Yasin, tellu rupa nakkata itu. Nomoro siddi, Iyako iyaro to ribacangnge tau narapi memeng.